Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakasaritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Ito nga gundaway ag tumanin nga sumangbay di programa tayo. Manibot ito yung Nemers Entertainment Production Center iti Nemers Studio. Amasarakan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Lagos Norte, Philippines. At di ba nga sumangbay di programa nga napuluan? Dear Manong Nemi, kada iti pagayam nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumap kablawag iti na yung pagkabigat, kada kayami nga sa kapada. Pakishare ti program at tayo papagayam, share. Kahit sabi ko matanda kayo manin, iti sidong ti cellphone nyo. Ano yaman din kayo pagbibuyaan, tapos na kasi kadagdadang kayo tayo manin, iti dahito nga bigat, para iti sa bali manin na pagkasalitaan. Ti pagkasalitaan ni pagayam ti nga Alfred, nga napoluan, pakawanin na, nanang. No, hindi kita sapsapulan ka nanang, itatamat, pakawanan na, nanang, agpakpakawan na. Anya ti basol ti may isang anak, iti ina, apeng agpakpakawan. Di magkasalitaan ni Alfred, may karoten rugyan, papagaya mga ibasa, dahil ito'y pagkasalitaan ni Alfred nga napauluan, pakawanan na, nanang, yung, ayan. Sa gudahin nga ti surat, ti pagkasalitaan ni Alfred nga napauluan pakawanan naknanang, Dear Manong Nemi. Nabayagan nga madmadlaw ko anak ikaw unay ni Linda, Manong Nemi. Dandanin makabulan nga agkatrabahuan kami ti may sa kumpanya. Agpadpada kami ti department, Manong Nemi. Numampay, saan ka magpadpada ti obligasyon mo no trabaho. Kaya may sa kwarto ti bagyanan mi, may sa kantina, ti paano mi pagmeriendaan, kan pangaldawan. Ada dagiti kundaway, Manong Nemi, kamakamak, nung hasta nga panag-aawidan iti malem, ngayon kaslag pukaw ngasok. Noon niya pagluganan na, taxi, jeep, pedicab, tricycle. Diyan kami malipatan, Manong Nemi, ti pakabuklan ni Linda. Kasken guwana ti sapsapulit. Naulimek. Kasla na tayo, ada problema na kung kumangem. Kasla awam met. Napasnek, ti pa nagtrabaho na awan pulos ti sayangan na nga oras. Numabalin sampay agmerienda. Numabalin agsidalhan ti digo. Asla tayo sa bahay, Manong Nemi, agdaydayat ko na kuma. Nagpinasmet ti pamagina. No namin anon nga nasidgak, Manong Nemi, inyawis ko ngayon ka magmerienda. Ngayon
Thank you. Kunanan lang. Saan ka nung agmimirianda? Ngamiti may isang mali, manunay mi panagkuyog mi saan na kun nga naliklikan. Iniggamak manunay mi ti ima na. Numampay, gudguta din na. Alfred, what's wrong? Linda, please. Nagpagpakasya ka niya. Kahit ko ti makigayim ka. Tabnuan niya. Tadi mo ka di ka sa pulan, ti gayem? No man is an island. Kaya kahit mo ka ti nagmamesa. So anak mo nagmamesa. Ato kami nagkatrabahuan. Ato kami nagkatrabahuan. Ngayon arig na, agmamesa ka. Di ka malapulos umasadeg. No, ada problema mo pagpatulungan. Awa mo ti problema, tsak mo nagpatulong. Kayak mo. Kaya mga amin? Di mo ka ito masapol ti padam nga tao? Alfred, please. Diyak kahit nga disturbo. Tayo bilang na ka di nga disturbo? Ano naman ti bagam? Kahit ka nga hawisan. Indag dinner. I'm sorry. Diyak pinapadasan tinik ko kuyog tikas kang kabaro. Nubaro ka. Parang nabaro. Ako man nagbaling nga girlfriend ko. Diyan sa kami napadasan tinakarik na iti ayat, idi. Ngamita kita dan. Kahit kung ibang si kadeta. I'm sorry ha. Wala dati ti kalsada. Di mo't kami ni bagano, no ti address mo tapno umay ka kumapasyaran. Gabot ang makulitak manong nemi pinugustuhan na. Ngem ko na noong tamod lamangan. Gumatang ka langin. Ano yan? Pangalan tangarod. Diyan ka sera. Oh, sige. Diyan kaming kahit, diyan kaming naroon. Di agpaod iti bay sa nga public place. Kasta? Wan. Sige. Dumagasta nga rin ti ready to eat. Kahit mo uminom? Saan ako uminom? Ready na nom? Arak ti kahit mga sawon, di ba? O, soft drinks. Ada daman nga dya kahit. Sige na nom. Ada danumin dya balay. Dya kasera. Sige. Mag-take out na lang nga din. Drive-thru. Ha? Mga taxi sa tibagang drive-thru ta. And then, itulod na tan sa Jakaseram. Kasta o na yung nimitiragsak ko, siyempre, nagbunga matlahay, hindi pa nagan-anos ko. Noong pa namin adunak idin manunay nga pinaay, awis sa merienda, mangal daw. Namin ito idin manunay nga kahit ko kakasarita, Ngam talaga nga dinakinikan iti guntaway. Ngam na isang sangenda ito guntaway ko na kagsibod ta. Dumagas kam laingen, take out kam laingen, manong nemi, iti makan, sakam tumapang kano sadya kasera na. Kahit nagasawen, agkas kasera, iso na. Gagangin laing nga apartment, manong nemi, nulabsak dagsao kat kalalakaan nga apartment. Sobre ka. Agyawanak. Asa na kaduam? Sisya. Di siya itan di kaduam. Saan ka kadang mabuteng? Diyak pa yung mabuteng no may mesaak. Itakid din tada ka. Apeng katawa ka. Diyak ka mo. Saan ka pa yung mabuteng nagbay mesa? Anyan to lagi di itata. Adda akong kakaduam. Yun. Tama. Di kahit ko nga sawen, di ka kadimubuteng kanya. Tada ka didakas nga ramidam kanya. Awan to tidakas nga ramidam kanya. Linda. Kas nakunakin ka. Awan ti sa bali nga nakain labak. Lusan nga sika. Okay. Feel at home.
Nagbaling ko idasanan tamagantan. Madamdama pa eh. Kahit ko ito binom eh. Iti arak. Kung may alak, may balak. Talaga, nagpindas ka gamit ka sa sarita. Doon kita nakakatawa ng ibagbagam. Nakakatawa ka din baga. Nagpepeso mo na. Api ko, minom ka. Tapos na naturturod ka ng mga ramid. Iti sana ng rumbeng aramid ang kanya. Di ba? Narawamak namin ng uminom sakbay ng mga anak. Gastos lang na ita. Ngayon kahit ko uminom. Ada istor sa diyang banda. Sige, mabit lang harita na gumatang ha. Anak kahit mo inumin. Diyak pinapatpadasan ti minom. Padasan mintan. Beer. Sakit hardak. Brandy. Mabit lang ha. Inagumatang. Anong nemikas lang makit-kit akong nga itidayta nga rabi masangwanan nga rabi katadanto nagkinawatan tirik nami kinilinda. Kan kang durante amin manong nemi timang burbur kanyak kat masumbatan ton. Taburbur kanyak manong nemi ti kinatao ni Linda. Api nga tinakayat ti makigayem, makikat kadwa, makikuyukuyog, api nga nakakat-atap, api nga nakaulimek. Apay kas lamakbaklayan na ti sangalubungan. Apay nga da problema na kunak kumangim. Panakkunak. Amo na timisem. No agkatawa ak. May sursurot mo katawa. Anong nemi nasurukan ng makatawan si po nagtrabaho akal pasangan naggraduarak. Kahit siyempre, no makapaggraduara kon kas inkarek ini ti bagik agtrabaho ak sakto makinubyan. Kahit no dumteng ton ti panahon nga panag-asawa, mabalinak ton ti mga asawa. 5 kami nga kakabsat manong nemi numampay, ingkar karigatan mi agpapada nga kakabsat iti nakapagturpus. Kinapunno na kita tinultulongak ti bagik, tinultulongak datatang kininanang tapno makapagturpus. Siyak dakin nga kada kami nga kakabsat manong. 2 nga babayit inauna. Agpadpada nga nurse manong nemi. Babaen ti tulong metlang ti bagbagida ket nakapagturpos da at dan asawa ti inauna sumarno ag-asawan tumeten manong. Kuhen. Irinto ta siya ket nagraduara ket nagtabtrabaho ak meten. 2 pa nga kakabsat kumet manong nemi nga padak met nga lalaki iti sumarsarno kakuna tatatang kinanang ikarigatak kano nga tulungan ti maisa kadakwada. Tap sakbay kano nga agasawa akto. When? No agasawa ito dahito nga tawen ni manangek, posible nga next year, agasawa ak tumaten, tesun tumaten ti panagraduar, ti adjek nga ni Juju. Nabindas manong nemi titulag miya sang kapamilya. Agtitinulong kami. Tapno makapagturpos kami metla nga 5 nga anak datatang kininanay. Naragsak kami manong nemi ti likodan nagagangay laeng ti panagbiag mi. Nasingpet ni tatang. Nasingpet ka nagagatmet ni nanang. May isang ulidan nga ina ken asawa. May samat nga ulidan nga asawa ken ama ni tatang. Nagbalin kami met manong nemi nga kakabsat nga nasingpet. Natudyo nakapagtitinulong agsisinakit kami. Numampay saan kami pa nga naawardan manong nemi ti pamilya mi nga makuna nga model family ti pamilya. Awatan niya man nagbalin nga problema. Ngayon ti problema kita. Ni Linda. Sino nga tanga ti Linda? Anya ti adda iti likodan, ti panagmaymay sana, likodan, ti kasla burburtya nga matana, manong nemi. Di ba kagata nga kon manong nemi kinindaw ko ti baso. 2 nga baso, tinala na. Uminom ka, ha? Adan naisagana ko nga pulutan. O, kada ti ginatang ta, haan? Baka magustuhan. Paborito kami. Ano ito eh? Kata ko, prinito nga, pahalag nga pusit. Wow! Sa, adan na artem nga sili, nga pag-isausawan,
Agyaman naglinda. Amom, ibilang ko kararagsakan ng aldaw kanyak, dahito ng aldaw. Imagine, makasasarita kan, makasango ka, at datapay nga dududwa dito ka sa hiram, nga anytime nga arakupan ka siguro ket saan kan nga kedked. Sige, katawa ka. Tapadasan ti mga raw kanyak. Agikisa, isak lang ka. Kasi siyempre, desisyon numat lang ti korte. Nga, ikasar ka. Nga mapag, naskin ka di pala nga mapanda ti korte. Naskin ka di pala pilitin na kumangarak open. Naskin ka di nga kikisa. Oo, pag nga magkikis ka. Apay arak open na kumang. Isya takman din ang paset mo. Manong nimi siya tinang karga ti beer iti baso na inyawat ko kayong kuha na ti baso nga nakarga iti beer. Inawat namin. Sa ko intanggaya manong nimi ti baso nga nakakirarga iti brandy. Cheers! Celebraran ta. Dito na sang-sangan ngal daw para ka natalin na. Sige. Nakainom manong name iti may isang beer no may talo tinalak. Yung panay di ref, tadarep na manong. Minom magtunubigan. Oh, tibigan, mani ah. Rabi nubigan. Sige, nakantan. Nakadasara ko. Sige. Imirapin ko pa ito lamang shot. Mang shot takpay mo yung duwa. Nagabraw pa'y gaya manong. Kat siyempre, adada nga nagsidaak iti na brown na. Kamti kinatang mi manong na mi iti food chain. Di mo sa gidin na ta, chicken choy? Si dam tulangin na bigat. Nakimas din na bro mo? Nakaimimas di lotom. Kunada no, naimas ka no ti loto ti may isang babae kat naimas mo ti babae. Sa ison manong naimiti nang ituloy. Linda, awang ka di pa iti naging boyfriend mo? Sa kabay lang iti, nakaasdag nga nanging bagakanya ka na kita. Abay nga man nagbaling ka, nakigaw. Sanak man naman ko na nakigaw. Sige, ilipas na palang dimangan. Mabalik ka din niya sa anak to palang ikaw awid. Taapay umyan ka? No, kahit nga sawan, yan tagay sadro demit ito bigat. Sa nga balik mapuyatan na. Kahit mapuyatan ka. Taapay palang nagpaot ka. Kahit ka nga man, ma'am amuunay. Siyempre, ipatpatid ka. Kahit ko ma'am amu nga naimbag, ti babae nga ipatpatid ko. Kan iya maamok matibagikin ka. Sige. Irimpes na nga rin ang timangan. Siyak tin mo na nga ng istorya ng isalaysay kang kuha na manong nemi may panggap no sa sinuag. Kasi naku nakita damo nga limakam nga kakabsat nga masaong nga modelo ti pamilyami manong nemi. Kabayatan nga si istoryak data manong nemi eksasarno ti panagsanayin. Linda? Nakagasgasat kayo. Nga da kayo nga daan iti kompleto. Ngam siya. Siya nga nagmaymaysa. Mabalin mo ka di ka may salaysay kanya. Di amin. Laglagpim Linda. No may salaysay mo ti adda iti riknam. No anyaman ti nakapenpen.
di ta barukong mo. I-share mo. No nadagsan man data, no i-share mo, lumag-an tarik na. Diba? No kumakinabak nang, i-share mo. Tapos niligas tagat maramanamet ti sa bali, ti kinabak nang mo. No sa i-share mo. Tapno sa amo nga bukbukudan. Tapno nalaglag ang tarik na. Ibagam kanya. Ipeksam kanya. Ipeksam iti sa bali nga tao. Kas natikait ko sa wen. Sa amo nga bukbukudan no kinabak nang, i-share mo. Sa amo ba't abukbukudan no dagansen tirik na. Istoryam, tatno lumag-an tarik na. Tatatarik-rik na posible mat arik naen di pangistoryaam. Di kahit nasawen, saan mo bukbukudan, tapno nalaglagan. Sigon kanilinda manunemi ladawan laeng ti makakitkitaan na ken nakakitaan na ti inana. Tayo duruganan kinitatang nakano manunemi ti agsaludsod no apay nga awan ti inana. No apay nga awan ti kabsat na. Tilaeng adda idi manunemi ama ken lula. When? Siyempre, kasmay sa nga inosente nga ubing ket makita naman digiti rumbeng apalan na. Mapagdiferensya naman ti bagina kaniti sa bali. Apay kanong isulayang ti awang kabsat na. Apay nga isulayang ti awan ti inana. Ama kanulang ken lula ti adda. Apay nga awan lulo na. Tunggal sa lutsudin kano manong nemi nilindray tay ti amana. May masa kanumit lang ti sungbat ti amana. Anat sungbat na? Dakas kanu nga ina. Ken dakas nga asawa. Ano? Dakas ti inak. Taapi nga dakas. Ada ka di ina nga dakas. Ada dakas nga ina. Tama iturid nga baybayan ti anak na. Hawang ganun ti kadadaksan nga ina, ti inak no saan nga ti inak. Iso nga namin saan ko lang nga nakita ti ladawan na. Awan idi ti pakita ni tatang ko nga ladawan ti inak. Nga may ti ba nagugukag ko, ada nakita nga may nga ladawan, nga damay sa nga babae nga mga ubay ti may sa nga maladaga. Ida sa rutsudek, kinitatang na sa sinulit nga adda iti picture. Yung mag-ana nga siyak ti maladaga. Kat ti mga ubakan niya kat ti inak. Yung po kano tirigat. Simurot itibak na nga lalaki ti inak. Linaksid na ka namin pinsan. Pinaybayan na kami. Nga tunggal matakamat ko ti may panggip iti inak kapungtot nak ti amak. Kakunana kang kanayon na. Nga dili mabaling nga di mo takamatin ti dakas nga inam. Lipate mo. O ti sabali nga ramidem kuanan siya nga manggura. No kasta, kaguruguram ti inam. Alfred, no si ka kumatisyak. Nga rinaksin na ka na pinsan ti inam. Anit balik na makinkuana? Saan ka di nga gura? Nga sumugno sa dilangit ti guram. Apay nga saan ka makasungbat? Kaka mo tibagak. Di na kamot binabayan ni nanang. Kantong kas pagkaragan na binabayan na kayo.
Nga kinay na si Murti sa bali nga lalaki nga makainit kang kuwan at kinabaklang. Ano ti mariknam? Nagpapeso nga ta. Ano ti kahit mo sawad? Agulo lubot ti amak? Pagsalud-sudak ba't idi ni Lola? Kahit noan niya ti bagbaga ni Tatang, kastaw ti baga ni Lola. Ni Lola tinakasaksi. No kasano nga basta kanulatan, impas nga inak ni nanang ko. Nga na lang picture. Nga panangubuan na kanyak, kiti sulayang ti panangubuan na kanyak kiti. Kalbasan na kit pinanawan na, binaybayan na, pinanawan na kami. Nga wanti sa bali nga nang tagibi kanyak no saan nga ni Lola. Anang taripato kanyak no saan nga ni Tatang ko. Linda, sa mga rombeng nga kagura ti inam. Ang yarod daramidek, ay etem ka nanang kunak. Nga sa dino tayo na, siguro, adalaan kita, nga makit-kita na siguro nga, awan ti bibiyang na kanyak. Ure nga tano, adaak nga, agkarkarada, agoy uyas, iti katapukan, no makita nakdayta nga ina, kat awan ti bibiyang na kanya. Kasta't kayarig na. Imposible ya. Ano ko ba't imposible? Kasi nakahit ko, uminom man yun. O sige, damat pa hiya. Beer nga nabati. May masaot yun mo. O sige, barbaring adad na nga, irwar mo, tidagan sen tiriknam, no kasta nga nakainom ka. Ingkalan, jibir mo. Katuan manong nemi, iraprapin na't uminom, kastamat kanyak. Kabayatan ngayon tuloy na ngayon salaysay ti amin manong. Nagpasaranda ka no itirigat. Abagraduar na ka no manong nemi, iti elementarya, iti mapukaw na nilulang na. Nilulang na, nga ti maitulong na idi manong nemi, tapno agbiagda. Kadagdait, kadagitay ritaso, nga agbaling nga punas, trapo. Nga ni Linda, manunemi kit napadpadasan na, tinapan iti kalkalsada, nga nangisada, nga naglako kadagita nga trapo, nga dadaitan ni Lula na. Irinto, tatang na kano, manunemi kit construction worker, iso na lang tasaksakidol. Tano kasta, ngagbatil di semento, kit maangot na lang di semento, angot di semento, aguyek, agangkit, manunemi. So, kano ba yung paggasgastuan na kit iti agas na? Ilerject na kano manunemi di semento, nga maumat sa bali nga pagtrabahuan, ano saan nga construction. Ag nanayad da kano lang, manunemi, ti upaan da, nga arig na, barong-barong nga pa upaan da pa. Kastawan ay kano tinadingit na manunemi di siyempre matayin ni Lola na. Gabot na kinabakad nan, ken kapo iti adumaten nga sakit na. Kaya mo, naglaok iti pungtot ken ladingit, iti panawan na kami ni Lola. Abi ko mga makabungtot ka. Sino't kapungtot mo? Tidakas nga inak. Taapi ang kabungtot mo ti inam. No saan na kam kumapinanawan. Hawang kumatikas na nga pa nagrigrigat mi. Aday suna. Itinapindas nga balay. Aday suna nga kaslamay sa nga dunya. Nga mayawat amin na kayat na. Aday suna ka nakaimimas tikang kanin na. Aday suna ka imang tipagyanan na, pagturugan na. Aday suna ka nasasaya at kasasad na. Hindi to tadhak nga anak na nagrigat. Sino saan nga makapungtot kang kuwana? Sino? Tamong kadidi, no anyat kasasad na.
Tamom ka di ayan na. Nakitkitam ka di. Kasta't arig na. Kasta't kay papanal na. Siyempre ko na nitatanggo kasi si Murot di baknang. Kaya nangasawan, nagbaling nga baknang tinak. Pinanawan na kami. Tati na maanusan tirigan. Hindi makakita ti baknang si Muroten. Napindas kami ganun ni nanang ko. Agas ti kapindas mo. Okay, nanugutek. Napindas ni nanang ko, agas ti kinapindas ko. Na magbabawi ak no apeng isot ng ipasngay kanya. Napimpinas la kumano sana kung ng ipasngay. Ng timpasngay na, kalpasan na, pinanawan na, nagsagrapak ti adong harigan. At dapat siya po, hindi nga manglangan kami nga mangan. Nga saan nga makumpleto nga mangan kami, hindi may sa, maminto ti may sa daw. Sa mong ipabasol mo yung pinsan kininanang mo ti amin. Sino kumatakim basol? Awang ka ti basol ti amam? Saan na ka binabayaan ni tatang ko? Inyarado na ti magina, ti amin na pingsana. Agbiagak lang. May payan naklaing ti kasapulak nagbasa. Hindi awanin ni Lula, dududwa kami yung kinitatan. Nagbasa ti high school. Adong arigat ko. Tairap-rapin ko. Kagsapul. Nulapsak sa kurang na laengan nga mapanak mo dito kalkalsada ng palimus. Conforme ti mabaling ko. Garamiden. Nang rona na mapanakit siyandaan. No awang klase. Mapanak agbantay, pagbantayan dak, paglakwen dak. Napian tumat nga danto ihawid ko si dami kinitatang. Pagbantayan dak, paglakwen dak, napian tumat nga daitandakan niya, katandan ko nga, gatan ko karagiti ka sa pulak. Nang ronag kumarkaraw, iti angkit, ti sakit ni tatang. Ti kasasagatan nga napasamak. Adak ti katingaan iti panagbasak 4th year high school. Ini panawan akmat ni tatang. Ano ya? Gabot sakit. Gabot saan na kabaylan. Tadaking ko nga sakit. No kumada, at aramat nga kwarta tapno may confine kumagat maasikaso nga na imbag. Maagasan ko nga nga sakit na. Siguro at ako mapilitan ni tatang ko. Mamanyat marami doon tikas kanyak, kas kada kami nga nakakurkurapay, mamirmiraw at agrigrigat. Nunusan na kam ko mga pinanawan tinak, at ako may suna nga ng tulong kanyak, at ako may suna nga ng tulong iti amak. Gusto nga ti pupusay ti ama. Naglawak man iti ladingit kan pungtot. Ladingit tawanin ti amak. Agmay sahakon. Pungtot nga na iturong iti anak. Tidakis nga ina. Tinakadakdakis nga ina. Tinakadakdakis nga ina. Inan anawak manong nemi ni Linda. Gabuta. Agpukopukomoten. Kinapuno na, imbato na pa get warela na buong manon nemi, tiig ka man nga botelya, ti beer. Awanin tinagyan na, saan nang imbason, didiretso nang iminom, bote to bote. Inanawa kiso na manon nemi, takastawa na yun, panagpungpungtot na. Iti pananganawak ken kwa na siyempre. Ilig ka makdag iti ima na narakap ko iso na inarakop ko iso na. Gusto na. Sagan nga pungto na kasta. Tama na. Gusto na Linda. Awan basol ti inam. Ngam no kastamat manong na may kalintigak ti inana. Sakmet ti kagura na.
Kanunungan tayo dyan ngayon, ibaga mga sa awang basol tayo, Ipatanak, Alfred. Okay. No. Okay. Kanunungan tayo, kontrahem ti kahit ko. Saan ko matakasta kanunungan? Tadad ko lang ito opinion ko. Saan ka akong kontrahem? Ano nga saan? Noon niya man tayo bagag kontra ti inak at kung kontrahem. Di kahit nasaon ka kontrahem na. Ano yung orte kahit mo? Pati siya, guraik ti inam. Kaya di ba gamawan? Rumbeng laing ang guraim ka patatakas ko naman. Talagang nga dakas mat ngayon na. Di ba? Kanga nga dakas. Nasi ka kumati anak na. Kanya, kadbabi anak ka. Ano nga pangbilaan ng kawana? Naimbag ngayon na? Naimbag ka dito ina? Ngawang magbaybay, amang laksin iti anak na? Sige na. Okay? Inumag pa di may isa. Haste? So, okay. Yan tangay. Kaya mo tuminom. Kaya mairuwar mo di iti. At iti barukong mo. Mangmangig ko. Ngayon sa akin na makipag-rek na kanya. Makipag-rek na ka. Iso nga rin nga alalay ayon ka. Uminuwag pa eh. Sige. Siya ako di mapamangala. Manong Nemi, kalpasan nga awan kanon ti ama na imbaglagid din ta nagtitinulong da. Kalagi ka barangayan na, Manong Nemi nga nangasikaso, iti panakaimansayag, ken panakaidulin, ti bangkay, ti ama na. Na ito, naturpos na kanumit lang ti high school, Manong Nemi. Ket kabutawanan, tinamnaman na makapagbasa ti college. Na dumaduma kanumatin nga trabaho, tinastrict na, Manong Nemi. When? Tapno lang ang bihag. Tapno lang ada kwarta nga gatang na tanyaman na kasapulan. Haang nga nakapagraduar, Manong Nemi, ni Linda iti college. Ngam nakastrek iti kumpanya nga pagtrabahuan mi gabuta, inalad na kano anang training keng kuwana. At nang sapul kanya. Sino? Empleyado. Imbaon ni Big Boss. Ni Ma'am Lydia. Yeah. Di ba sa ti kagrunan ng aking kukwa? Iti kumpanya. Ni Ma'am Mercy ko na. Aywan, Ma'am Mercy. Wah. Nangibaon, iti nang sapul kanya. Enjoy natin training. 6 months training with pay. Yung maglagi din, tanda kasi kini Ma'am Mercy. Kasla saan lagi din nga mamati. Naiso pa amos mo, tinang sapul kanya. Nang pasapul kanya. Imbas ko mga mapanak agapalay. Kata interview ndak no maala ko no saan. Ngam ni Ma'am Mercy kano iti nangibaon. Iti may sa kadagiti empleyada na tapno sa pulan na. Nasa pulan na. Imbaga na, rugyak ti mo pa nag-training with pay sa ada maitad kanya kapag yanak. Stay in. So, nag-training na within 6 months with pay. Libre amin. Aging ka nga dito malpasin di training ko. Nagbalin ako nga regular employee. Ngayon, saan nga stayin? Kabaylag mo din nangala ka na ito yung mas gagangay lang apartment. Kapag kasaraan. Imbag din ta. Adaw tamat na imbag na tao. So nga para kanya, may sarat dakas dito lubong. Di man rin nanang mo. Awanan sa bali. Di mo ka di ginandat na sinapol ti inam. Pambarak ko mga sapol kang kuwan. Pambarakon ba ito? Nabartag ka. Tsak ba na ibos ti may katlo? Mas tunturog mo no. Naibos mo na ita.
Kinang pilag shower. Sakto maturugan. Kad kaduin ka. Kit no tungpain kahit mo. I love you, Linda. Agyamanak, Alfred. Nagdakkel tinitulong mo kanyak. O magidam, Diyos to tikunak. Kasabulam ti kaduam. No awanak, nagtultuloy ko mga kapenpen ti sakit tinakam di tabarukong mo. No awan ti pangistoryaam. Ngayon inyustoryam kanyak, babay ni talong nga beer. No awan ko no matinom mo, baka no marigatan kang mangibaga di kayat mo, di ba? Nagyaman na Alfred. Nagbeso. Limagan di barokong ko. Ngayon no, lagi pa tinaglabas nga doon harigat ko. Pero mi, nga doon anta kumalante sang wanak dahil nga babae, dahil nga bakit, dahil nga inak. Parag turo pa na. Pungutek ni tumutong ko isuna. Linda, itilikodan ti amin. Ket, inaktulat ta kasta. Amo kadatat ibagam. Nga awanak ko man no awan ti inak. Ngayon tsak kadimot ko na kakay-kayat ko pa nga awanak. Nabibidas ko ba pa yun no saan na kimpas ngay? Oo. No saan na kaimpas ngay? At ang orot kas kain ka itangalinda nga nakapimpintas. Ganad ako mga orot linda nga namamok. Kaya na ipatpatag ko ita. Style mong bulok. So nga tilikodan ti amin, adda pa lang rumbeng nga pagkamanam kininanang, Mawan! Ah! Abay, ipapilit mo! Kagurgurak. Tumuknos na niliyangin, tigurak ito na itya nga makat. Kada mo, tisaludsod mo, jak kalikaguman, nga makita. Idi, ngam kada gitoy, nga napintasan ti biyak ko. Nakananamat pagtrabaho. Nga tinaklakid di ikaten ni Ma'am Mercy. Awan ti pambara na mangikat kanya kabuta ng kagetak. Itilugod nga sana ka nakapagtupos. Na-training nga lang. Italiin ko nga nag-training. Ano tubit ta atiwik ka nagiti college graduate. Di ba? Tama. Ito na pindas na piyak ko. Kahit kong ipamatmat itiredya nga bakit. Kahit kong makita. Sapulem, tulungan ka mang sapul. Diyak rantahin nga sapulin. Sabi ko masapulit. Kahit no, may pagsam kayong kuha sakit dinaka mo. Diyak ranta nga sapulin. Ngayon, numakitak to ko na kuma. Numakitak to. Linda, ibagakmanin kang kareto eh. Saan ka mangyamula ti gura, iti barukong mo, guram iti inam. Pag imulak nga ron, imulak na barukong mo? Saan mo nga rumbeng ang kurain? Saan ko rumbeng ang kurain? Tanya nga artikayat mo, I love you nanang, itilikodan nga pinanawan nak, I love you nanang, oray no saan nga impatig, oray no binaybay anak, I love you nanang, oray no linaksid nak, kasjay, sino tagbagtit? Saan nag-agbagtit, Alfred? Kaya tagkadintiin ng anak-nak, dakis nga ina! Manong name, di kita oras iti sa cellphone ko, alas 12. Inakon, malaksin no. Matulog ka man ito eh. Yan tangay, adamat kwarto, mabali mo ba't ngilak. Adamat dito salas, adamat supang, ang mabaling ko pagkindaan. Buala ka. No di mo kaya tagplastar ka maturog. No plastar ka nag-silad mo, tapos nagplastar ka maturog, di okay. Kago. Ulitek, I love you, Linda. Maliwan na itong pagsalita dito. And once again, Alfred, maraming salamat kanya.
Ay, tinugudan ta amin kad nakasaysayat ni Apo Diyos. Indag na kanya ni Ma'am Mercy. Sa simangbay ka matitibiyag ko. At dapat kurang na. Ano mat kurang na? Anak. No, kasawatan doon, di anak. At dapat kurang na. Ano ko mat kurang na? No, ada asawa ko, ada anak ko. Lula, digitan nakta. Kawan, adamat digitan naganak ka. Lulukin lula da. Digiti parents mo, iya mamutumot ka niya ka, iya mamukan to. Kurang lata. Di ka di manintakas ng inak, di bagam? Kakurang na? Nasibibiyag pa lang ni nanang mo, saan to nga takadumteng agsabat ti dahalan niyo? Kahit kuntuman nga agsabat ti dahalan mi. Ngimjak tuntunin. Kahit no agsabat tuman ti dahalan mi. No makitak tuman ti inak, awan to sa baling aramidak nun di magpagsawsawak to. Iti panagipagsak ti gurak kang kuwan. At panagibagak kadadak saanin nga ina dito'y lubong. Tanda ka? Di ka di manigatan, di ka sa panagpungtot mo. Inakon. Saan ka nga umiyan? Saan yan? Baliwak ton dumiyan. Sige. Ingkag di ko sa karo din. Saan tumaturog yan? Tawagan ka to dumigan. Tatno amak no napindas madal ka sa sato. Sige. Thank you, Alfred. Thank you. Itulot na nga rin din ang tari daw. Kaya pa lang? Kaya? Uy, matulid ka. Ay, kaya. No saan ka nga sinarapa nga inarakop? Hindi natulid ka kuman. Thank you, Alfred. Thank you. Si Kamet, thank you ka lang. Thank you. Talagang Kamet, thank you. Okay ka? I love you, Linda. Baliwan itong pagsalitaan dito. Inakaro din. Tekis ko nga din. Napala kayat mo. Ingat. Adong taksi dito. Agpalaod ka lang. Kalpasan nga makarawar ka niya compound. Sige. Ingat. Ingat din. Manong nimi dahi tatinang rugyan, iti nakasingsinga din nga riknakin relasyon mi, kinilinda, aging gangadan, nagkinaawatan, nagiti puso mi. Kaya't nangasawan, manong nimi, agayin ayat kami. Nobya ko ni Suna, nobyo nakmeten. Kaya't managpragsakan ni Bus Mercy, di mamuan na manong naming adan relasyon mi, pinayaban na kami. Linda, Alfred, Ma'am, maragsakan na. Gabotadan na kinawatan nyo, kat mamatiak ti kinapudno, Alfred, kinilinda. Sa mga baybayan ni Linda, Alfred, no pagsangitin ni Linda, papapatay ka. Nimit, Ma'am. Abe ko nga, pagsangitin. Masaljut ko man, Ma'am. Linda? Abe kas tulangin ti panangisakit yung kanya. Anak, panangisakit. Siyempre, empleyada ka. Ngam, saklat iba, isak sakit yung akas to eh. Dakay pwede ng pasapol kanya, tapno, sumrekak ito negosyo yo. Pinag-training dak, ori sa anak pa nga nagraduar. Takayad mo ka nitagbasa? Ori sa anin. Ayaw mo na dan tugon daw mo, rapin mo tumalang basa, tawang kasmat lang ti kada iti titulowan no diploma mo. Kahit mo kanti magbasaan, dato'y agbalintong asawa, Alfred. Saanin ma? Agbalintulatan nga ina nga mga iwan kadagitan na kami. Kahit ko lang trabaho. Kasapulan nak ni Ma'am, ito dahil kumpanya na. Baka ito nagbaling nga ninang, Ma'am. Ninang. Hanggang magurnong kayo pa eh. Agurnong kayo pa eh. Aging gamon
manong nemi nga iti maysa ngal daw kalpasan na itinanda rin makatuban na relasyon mi kini Linda. Awan ni Linda. Taapay nga ta. Tinawagan. Diyak naman nga tinawagan iti bigat Napi nga nagabsen. Sinong bata na? O apay nga wang ka? Ayan mo nga ron. Ayan mo. Adak dito ka, Sarah. Adak ka problema, sweetheart? Awan, tinapakadaragan. Agor ka. Masapol ka. Agpakadaak dito tumak dita. At dalagit problema, masapol na. Nagdardarasag manong name nga napan iti apartment na kanagpaiso. At nadagsa na problema. Ano iti problema? Ano iti problema, sweetheart? Diba, awan sa bali ang pagimagam ti problema mo sa nga siya. Katulungan ka nun, yaman dati nga problema. May panggap, ididakis ng inak. Apay man yan, apay, may panggap ididakis ng inak. At dati mawag ka niya. Hindi pala rabi. Sino? May isang lalaki. Nga di naman inya mabuti bagina. Damdamagan na no siya ni Linda. Kaya baga ka, siya ni Linda, kasto de apelyedo ko na. Sanakit ko na. Siya ka diti ina. Tinagan ka diti inam. Kat Minerva ko na. Kadanam tsugmat mo. Una ta Minerva, baga ni tatang ko, nganagan titakas ng inak. Nukasta, sikat isapsapulik ko na. Sapsapulik na ka na diyang lalaki? Gawat na sika ni Minerva. Sika ni Linda ko nakidi. Kunana. Nga anak ni Minerva iti legal nga asawa. Nga tinagan ni tatang mo kat kastoy, tinagan de di lulam kat kastoy, sadya idi tinagnaidan nyo, kahit nangasawan. Pinanagnakan na nga talaga nga siya. Ti sapsapulan. When? Sapsapulan na ti Linda nga anak ti Minerva. Sapsapulan na ti Linda nga linaksid nga binaybayan ti Minerva nga ina. Sabi nga sapsapulan na ka. Imbaga na pa Noon at pagilasinan, no, talaga nga siyak ni Linda. Kaya muna ti birthmark, di bukot ko. Kirama mo ti legs ko. At na, medyo panakilan nga nangisip. Nga siding iti legs ko. Kinakman, kako, makita to Kaya, ano nga ti problema ita? Kahit nakanungag kita kami. Para tinapat naggabahanag. Awan mo ti problema ti amo ka, sweetheart. Ano yung awan? Salsalutsudan na no kaya't ko makita ti inak. Kawan ko na po ma. Di ba? Tsak kayat ko nakmat. Abitin mo kayo na makita. Linda, sweetheart,
Idiretso mo no anya talaga ti mapaspasamak tapno amok mati sungsungbat ko ken maiba ka ken ka. Panagkunak ket awan ti problema. Ngem pagbalbalinim lang at problema. Ni, kapag sangit ka kasta. Inarakop na ni Linda ang agsang-sangit mo. Sudad, sige, agsangit ka lang. Agsangit ka lang. May bagam ano, pagsangsangitam. Tapos jak imbaga bagtit ka, sagsangit ka nga, tiga po na. Kapag sagsangit ka. Diyan ka muna sangitak. Kung saan? Sinapuldak, impaka muna. Imapangita. Itatimbak ang muna, may san ka na namin sa bangkay ni nanang ko. Kanya? Saan ka mawatan? Saan ka din nga kayat mo? Kakain mo pa yun, nga matay ti inam? Nga umbibiyang mo kinkwana? Nga kastat kina... Nga kastat kinadakil ti... Nga kastat kadakil... Kadagsan ti basol kinkura mi ti inam. Dadya ti mahawag ka niya. Nag-friend request. Tapno lang maisan na. Ti kahit nang isan iti messenger ko. Pinicture na. Ti surat ni nanang ko. Ni maiturong kanya. Sagbay ka na tayo. Nga nangilawlawag kanya. Noon niya talaga tipod nung napasabag. Kasano ba itang mga ninanang ko? Iti nadawat ko, iti pamakawan kinukuha. Itatay magkadano sa dinutian nang imaysan ka na namin sa bangkay. Habi nga saan na kasi napulit si Bibiyag Pay. Habi nga din ako inalagkagom ti managkita kin pa nagsarita mi. Tapno may lawlawag na mismo kanya ti amin. Tapno magig na kumamit ti managpakawan ko kay kuana. Kinuri ulit-ulit ang itatag pakawan. Mamamakawan lang pagkata ni nanang ko. Magawanan ng nanang. Magawanan ng nanang ko. Manong nemi adada nginarakop ko. Kini maamloyak ti buok, kina mapurusak ti bukod ni Linda manong nemi. Kalit nga panaganugog na. Nga binalubusag layang manong nemi nga naganugog nga nagsangsangit nga inulit-ulit na ti pakawanin nak nanang pakawanin nak nanang. Nga jak pala maawatan, ato pala kita jak maawatan manong nemi. Naging gawa nung naming intan na kanyak ti cellphone. Inopen na ti messenger. Nalawgmet manong nami. Nga mabasak. Tay kadakkel na manong nami. Ti paset ti object ko na item nga dati messenger. Lita. Dati insend ti timawag kanya. Nga ti messenger ko. Nga baset, tinanabin ni nanang surat nga naiturong kanya.
Nga nangibaganuan niya, sinapaspasan mo. Mabalik ka di ka basahin. Sungarod gantin ko ka. Tapno basahin. Alfred. Binasak manong. Ken ka. Linda. Pakawanan na kanak. Tinakadakdak ka labasol ko. Hindi pa nagbaybay akin ka. Aba nang ibati ken ka kinitatan mo. Ngem noan niyaman tinaimula iti panunot mo. Ngem bagbag akin ka ti amam. Siguro ket namati ka. Ngem kahit kung ibagakin ka, babay nito na ito ng surat. Noan niya ti kinapod no. Ano gutek? Nga nakanakdakkel tinagbasulak. Gamo talaga kami nga gasawa kinitatan mo. Ngem nasulisog ak, gabi ti pirak. Iti lalaki, nga nagkursunada kanya, nga nangipakaamuak, nga awampay ti asawa. Kahit ko kumaidi anak, nga ibaga, kan ibabawi, hindi pa nang ibaga, nga awan anak ti asawa kinanak. Ta kahit ko kumaidi nga alain ka, kat makadanla ka, nga adaklat nga inam, nga agserbi, kan mangipahay kang katidong mo. Nga kahit ka nga damat, adda ka nga agsagrap, itaan niya manabaknang kan namay kan ragsak, nga naipaay ka niya. Ngayam samat karot nga mabalin, tanumaamuan ni Armando, sigurado nga may babawi. Tagururay nga ragsak ka namay ka niya. Ta siyempre diyak kayat nga maamuan na noan niya ti kinapod no. Kahit kung agtalinihin ang may sak abalasan nga makiasawa ken kuana. May remedyo nga nakapagkasar kami kina Armando. Naadanak iti sabali nga pamilya. Imamom anak, iti napintasan ti kasasad ko. Sinupyanan ka. Awang pala iti tinakam mo. At dainjayak kinitatang mo kakwarta nga para kang ka ng usaran na iti amin ak panagkasapulam. Ngem saan na nga inawat. No kasta ngagparangak idi kada kayo bakal-bakalin na dinakayat ang makaasideka. Dinakayat ang makaasidega ken ka. Dinakayat nga maubang ka. Dinakayat ang makarga ka. Dinakayat ang marakop ka. Hangabalik kuma nga saan ka nga maarakop nga masidgan no awaten na titulong ko. Kwarta nga nairanta para kang ka, para ka na kayo. Tapno saan kayo kung mga nagrigat iti kastaunay. Awang pulos ti inawat ni tatang mo nga tulong. Awan ti naaramid ko. Taorin no kasano, ti ayat ko. Saan ba't nga kayat? Ti amam,
Nga awatan ti kinapudno. Uno aming nga tulong. Ngayon kinagpaiso na, idinatay nilulang mo. Babayan tinalimad awagas. Kad nagapukay niyak ti kang runaan nga nagastos. Itad ko kumaa talaga mismo kinitatang mo, iti para kang kagan, para kang kuwana, idagbasa kan ti high school. Ngayon talaga nga dinakayat nga awatan. Uray na limad a panangited, at dalat na panaghatap na, ngagapukan niya. Ano ko tek lintana, ganakil nga basol ko, iti naramid ko, apan nakiasawa iti sa bali. Mawan ti panggap ko, mangbaybay ako makin ka. Tawan ti ina, mangbaybay ati bukod ng anak. Ngayon paidam ti amam ti amin. Gakmat ka di mapabasol ni tatang mo. Gamutin na laos sakit kan kuha na kaniyak. Ngaray na tiga po na no apay nga imula ni tatang mo iti panunot mo nga rumbeng nga guraan na tamay sak nga dakas nga ina. Ano guta ka may sak nga dakas nga ina. Gayam sa anak adak nakadakdakas. Saan nga pudno nga digiti bumarangay iti nagtitinulong iti panakaimansayag kan panakaitabon ti amam. Kinasaritak ti kapitan niyo. Siyak tinagtad. Tawan ti kasdiya nga maitad nga kontribusyon digiti bumarangay no saan nga nagkapukan niya. Diya ka mo idino kasano ti aramidek tapno maitad ko kumaking kati kwarta nga ramatem ti panagbasa. Pakawanin na, no ka makasulak man, tisaan ko ba nagpakita kang ka, kanang hindi nga aldaw nga kasapulan na. Samok, dakil ti pamatit, nga oran niya nga tat araramid, kat pulos nga di ka mamati kanya. Gabotong mapapuhi, tiguram kanya kanak. Iso nga tinaramid ko. Tapno matulungan ka. Ni Mercy. Gayem ko ni Mercy. Daking kuka ti kumpanya nga nangalakan ka tapno ag-training nga simrekan nga empleyada idideta kumpanya. Kat kastawan itanagsak ko tanagsayatan ti biyak mo. Kastawan itanagsak ko ti panang tulong ni Mercy kanyak ka panang tulong na ka. Hindi pa nang isaksakit kan pa nang ipatpateg ni Mercy kan ka. Nakaslasyak maten ti mga ipatpateg kan ka. Hindi ka na siya at tigayim ko kan ka. Naragsaka ko nga matay anak. Tana siya atan ti kasasaad mo. Nangro na idi mamuak nga damay sa akas ka ni Alfred nga mga ipatpateg kan ka. So nga sumuko ako. Sana nga naskan pa'y nga pakaringgoran dak dagiti doktor para tinakala nga sakit ko. Naragsaka ko. Kaya may matanga ko, kinaragsak mo, kinapintasan tibyak mo. Ulit anak, dakil ti basol ko, ta binaybayan ka. Ngam saan ka namin pinsan nga binaybayan. Ngam impaidam laing ni tatag mo. Di ba nang tulong ko ken ka. Pakawanan na ka na. Ngam amon ti Diyos no kasanungay patpatag ka. Ipatpatag ka unay-unay, Linda. Nagmasak ka rin nga surat. Salmat nga nadiklikan nga nagarubos na kitiluak. Takabayatan nga basbasaek
ngay pangpangig ko manong nemi kanilinda. Kaslamat la siya tinangtid iti biyag kan emosyon ti maysa nga ina nga nangilanad kadagita nga balikas wano letra. Inarakop ko manong nemi ni Linda. Ngay marakop met kat manen sumangaw manen digiti sa ibek na kinanugog na. Alfred, ang pinagpahidam kaniya tigasat. Ang pinagpahidam kaniya ti panawan. Linda, saan nga oras dit pa nagpipindabasol? Siyempre, ada pa nagpabasol mo itan kinitatang mo. Kanadamad lang ta pa nagpabasol mo kininanang mo. Nga, no saan ko manasisirap iti kwarta, saan ko makasya ti wagas laing ko mga panang tulong na ken ka, no di ko madare-diretso. Sakit. Habang nga nga nagpakita kaniya, habang nga sala na idano ng deta nga surat, ito na may sangin ay nga nalamis sa bangkay. Hindi pa lang hortiro rayam. At daak ng mga tibay kan ka. Sa dino nga punerarya tayan na. Uno at ka dito balayda. Uno na. Inggunam-gunam. Titimawag kaniyak nang ipakaammo ti amin. Nasanak ko nung agpadlaw. Iti pamilya ti inak. Tadidaan mo nga danak na. Nakas kaniyak. Sana kaya't ninanang ko nga mamuan, nga daak, nga anak na. Taapay numamuan na. May babawi ka no. Tineranta nga. Impatawid ninanang kanya. Kahit mo asawan. Wen, titimawag kanya. Kan kasasarita kat abogado ni nanang. Linda, apay? Siyempre, baknang ni nanang mo, kat adagay mo inrantanak yung kakatawidan, ang mga matno, no milyones, kastak. I'm sorry, Linda. Saan ka mababalaw, Alfred? Kasta tayo nga nakurapay. Agtil mo na makangig kan makanamnama iti. Dakala kandidat. Rumbeng laing nga may paiking katikas jay. Hanggang saan isutsap sa pulik. Dakal kalik aguman numan-numan ito nga may itid nga tawid kanyak tinak. Tikal kali ka gumak-kuma. Kat si bibiyag tinak nga rakupag. Tikal kali ka gumak-kuma kat mangag na di pa nagpakawan ko kat ko na. Sinapatag kuma. Kat makananak kumahamit ito rin sumagmanula nga aldaw tao alaos sunod tawin. Himna ipakamunti amin, may san nga nalami sa bangkay. Sa maiparit pa yung agpadlawak nga may sak nga anak. Hanan tulangin no jak tumakontrol dirik na. Indun tamdagak ti bangkay na. Hinto ni bagak kapakawarin nak nanang. Hindun mangagdangan halang dihawag ko kinkuana. Sa nunusan konton nga maarwada na matared diriknak. Okay. Oray mababawi na itang napaknang para kanyak. Basta may pagsakto din na laos nga inak pa nagpakawan si inak. Doon makita kisura. At ibangkay na. Kung may kakarot din.
Orno sa mo ti bagim. Tayin tanon, sa dinuman nga chapel ti ayan. Ti bangkay ti inam. Kituin. Sa nga napatig, tanyaman dita nga tawid. Tinapatig at may piksam, tinalaos nga panagpakawan mo, kininanang mo. Let's go, Linda. Ket kasta nga ron tinapasamak manong nemi at daklat nga mga atibay kang kuwan. Madlaw nga talaga nga nabaknang tinakay kamangan mo na kay asawaan ti ina. Nilinda manong. Iti kinapintas ti serbisyo. Ti kaadu manong nemi dagiti rumwar sumrek ag talineed. Iti dayta nga chapel kabayatan ti manakay mansayag na. Manong nemi di mi pulos pagarupen nga nadano mi ditoy ni Ma'am Mercy. Alfred. Linda. Ma'am, amo mo ti amin, Linda. When, ikarigatam lang at red and tirignan. Adap to di pamilya, ti inam. No kahit mo to tagsangit gusto, ija tulangin tanim na. Amok anak, mangmangig na kaninanang mo. Tinalaos nga pa nagpakawan mo kay kuala. Habang nga may nakastoy, naging pasamak din nang. Habang na ipaidam kaniyak, di ina. Intuloy na kumamat ti magsuportar kang ka, no saan nga pinaritan ti amam. Anyway, intuloy naman iditawanan ti amam. Kinit daw na kaniyak, naalaig ka tapno, andarapintas sa trabaho. Abadi, baka mo kanya kadagan na ka na nga sakit dinanang ko. Di na kaya't. Nagkita kayo nga si Bibiyag. Ta sigurado, kay bunton mo kayong kuha na ti amin. Di naman lapulusin lawlawag. Kumakit nabasak ti surat na si Bibiyag pailaing ninang. Tapno may bagag ko mga na ti managpakawan ko kayo kuha na. Isut kinayat na. Isut kinayat na. Nga pinaturoy na nga sanan nga mangag ti managpakawan ko kayo kuha na tapno. Tapno das madusak. Kasi pananggurgurak kayo kuha na nga saan kumamatarumbeng nga gurayag na sun. Oh my God. No kaya't mo matandagan. Pagbalintay nga, amuda nga gayem nak ti inayo. Kata kayo empleyado kayo lang ha. Pero dem tarik naman ha. Awang kasmat lang ti pa nakatumpal ti pagayatan ti inam. Ang mga araryain nagtulaing no. Maduktalan ta nga. Anak na ha. Dakal-kaliguman ti kinabak na nga. May patawid kanyak ninang. Yung kaya't kung may piksa. Nalaw siya managbabawi. Nga nanggurgura kayang kuha na. Manong nemi ang daklat na kamat atibay kinilinda. Kanidi tatamdagan mi manong nemi di bangkay. Nagdakkel ti pagkakaingasan da. Aginada nga talaga man. Napintas. Iti lang nga ti bakit. Ti ina ni Linda, iti pa na kayo mansayang na. Kad kastawa na yun, ti pa naganug-og manong nemi ni Linda, kad kabutawan ti sumngaw manong nemi nga balikas, kada ginibibig na. Adad na nga pinmigsa manong nemi. Iti pa naganug-og na. At ati pa yung mga duwa kani Ma'am Mercy. Ay ka na ibaga naman lahing manong. Nga nangag, iti mismo, nga dati aglawlaw ako na. Wakawanak nanang. Wakawanak ko. Wakawanak nanang ko. Wakawanak nanang ko. Imbag taon na ira naman nung naming arim wargayan.
ti miyembro ti pamilya ti inana. Inuruar min kanin Ma'am Mercy isuna manunemi kat imadayo kami apim manawan. May di may tabo ng tibangkay ti inana manunemi nabati kami iti tanam na kat dito yan. Nga inulit-ulit na tinagpakpakawan. Inulit-ulit na manunemi nga inibus nga mabaling kat ibusan na tilwana nga mabaling kat itirwar na amin no anyaman ta antirik na. Tapno ni kasta kat nananay nga lumag antirik na. Kadak man lata manunemi nga makat atibay kan kuan. Linda. Alfred. Agaman ng Alfred. Nadakalata. Saan ka may bayan? Kapatipat-patik ka. Dadatalangin tinabati dito kung nakumang at aguro-oray sa Diyo. Sino na? Sino na dyan? Dano, sa lutsudan dano. Sikakin siya tururayan na. Inyaman muna ti bagina manunemi. Siya ti nangisan kang katisurat ti inam. Siya ti muna ti mawag kang ka. Siya ni attorney Fidel. Attorney? Saan na nga baybayin? Kada ito ti Clentek. Dito ilatan, no, numapantay man ladyo opisina. Nga madadto yun, nakitipapelas nga nas kinapil, ma'am. Attorney, diyak kalik kagumantan niya man kinamak nang ipatawid kanya ti ina. No sa mong awaten, may panitibaya hampunan. Mano ka di attorney? Imbaga naman ang name kat nakigtuta. Linda, no sa mo kasapulan, adu dagidag kasapulan. So ngerti ko na, adu dagidag kasapulan kada kiti NGOs, dagidag tumado nga foundation, nga kasapulan ti donasyon, kada kita kasapulan da. Attorney, da kami ito nagsalita kini Linda. Adu dagidag, agur-ure kabagyan na siguro nga kasapulan ti tulong. Isumanti ko na. Imbas nga tibaya ampunan mo na di NGOs ti mang-manage ti kwarta. Abay nga da kayo nga mismo ko ti mang-manage. Amo ka sobra-sobra amok nga ado dagiti nasken nga tulungan nyo. Okay? Pero maam lang da ito eh. Linda, tapno ni kasta kanisunto ti pakidam. Tapno may transfer tinagan mo. Dito nga kwarta nga dati bangko. Dito ka dilang nga taon eh. Iso lang. Kwarta. Kaya mabalim mo yung withdraw, tanya wanak pagkasapulam. Sige, attorney. Kadagaman kami ka. Okay? Awan siguro matan ti pa rumbay nga magkitaan ng tono. Anan man ti problema, tawagan ak tulaeng. Tasyak ti mga sulmar no at man problema. Ngam ti panagkunak awang problema. Dadyo nga pa nakabagyo attorney. Adan, inyong unang inted ni mother mo. Sakbay nga insuko nanti magbiyak na iti Diyos. Manong nemi imbilang ko nga talaga nga insagot ni Abo Diyos nilinda kanya. Apay, bak nang gayam nga anak ni Linda man. Ken insagot nakmet ni Abo Diyos ken kuana. Apay, gabota talaga nga sang kong binaybayan. Uri na awan tikas di kadakkel ti matawid naman nemi kat talaga nga sang kong baybayan sun. Gaputi patpatek ko unay-unay sun. Nagkalaysa kami manunemi kat siyempre ni Ninang Mercy ti kang runahan nga nanganak kada kami. Imuna siyempre nga pinanunot mo ti bagimi. May parakter kami iti bukod mi nga balay. Si Maruno manunemi kay manunong isuna. Nga nangipasdag kami ti kabukbukudan mi nga negosyo. No, pa'y tumulad, may pada iti negosyo ni Ninang Mercy. Ngam napang kami ti adayo, tapno sang agbalin nga kompetensya isuna.
Tinulungan na manunemi dagiti kakabagyan na. Sama na basta iyawat na kasapulan ti panakaarisit manunemi. Ti kaado dagiti nagbalin nga scholar mi manunemi. Daited mi nga tulong dayta iti edukasyon. Nairanta para iti edukasyon. Na sinuman dagiti interesado nga makagbasa iti kaedang o kurso. Adda kami. Kaya dinawagan mi manunemi nga Minerva's Foundation. Panagan na manunemi tinagan de di mother na. Dito nga foundation. Kadito'y manunemi iti nakapunduan iti kwarta nga para ka na kita makapasa di kita ag kasapulan iti tulong nga financial para iti panagbasa da. Di kita talaga nga ipasnik da tagbasa. Ken kastaman tan manong. Malaksid kadagiti pang edukasyon na daran tapay manunemi. Kadagiti addan iti sakit a cancer, ovary cancer. Agas idi sakit idi dedi nanang ni Linda. Naman bayad dari kiti saan nga makalasat, siyempre adda mo dagiti makalasat nga at least ag kasapulan da iti medikasyon kat kasapulan da ti kwarta. Adda nga nakasagana manunemi iti Minerva's Foundation para ito ay kasapulan da. Sambat ka uring atakil, angem at least adda makatulong. No saanin nga manay, agpatinggalaan. Manay na yun met manong nemi, agpupurkeso mat tinegosyo mi. When, samot lang para kada kami, kitipugod bi nga pamilya, kinilinda, tinakairantaan, dagiti magangganan siya mi, mapunpun doon pa'y tip kwarta, iti pa Minerva's Foundation man. Pero siyempre, ti pandemya, manunemi, timulong kami. Nga nagitag ka dagiti kasapulan, dagiti awan, naikat ka namin, na nagsarteng ti panagtrabaho na, kaditi duwatawen nga foundation, badid duwang atawen nga pandemya problem, mano. Talong dagiti bunga ti anayat mi, manunemi kinilinda. Katunggal, death anniversary, ken birthday, day di nanang Minerva. Sang kapamilya kami manunemi panmang sarungkar kang kuwana, iti tanem na. Natulungak mat siyempre ti pamilya kuno kabagyan ti asawa, kabagyak, kandi kitiya, makalasat kadagiti interview, kadagiti kasapulan, iti panagbalindang scholarship, dagitoy manunemi digiti natultulungan mi, ken tultulungan mi. Dito nga rod, manong name iti pagkasarita, kadagyaman naklaunay, iti anos mo, nga nang ibasa, kat sapay kumahat na nakaitadakmat iti adal, liliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiti patak nga dimngag ka nagbuya, more power to your program, manong and God bless. Tuwing nga dagyaman nga pagkaya mo, Alfred. Thank you, Alfred, and thank you at kadagiti nagananos ka nagdangag ka nagbuya. Salamat po, mabuhay tayong lahat.